الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، وشر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب التاسع في ذم الكبر والعجب. Bermula bab yang kesembilan pada menyatakan kecelaan takabur dan ujub. Bab yang ke-9 tentang masalah tercelanya ureuëng-ureuëng takabur dan tercelanya ureuëng-ureuëng ujub. Nah, ubit nyang jeuet iko raya tu. Jadi takabur ngon ujub rasa ma. Nyang hakikat jih ujub adalah takabur, sombong. Cuma ujub pujoe droe keudroe. Peugah paleng haye, tapi hana jiteupeue gob. Adapun sombong, meuri. Kadang-kadang teubiet su geutanyoe deungon sombong nyang deuh ju. Iban sombong ureuëng kaya, sombong ureuëng na iéleumé kan. Gara-gara seumeubeuet sombong, gara-gara kaya sombong, na bloe moto barô sombong. Adapun ujub, rab saban lagée sombong, tapi lam até hana jiteupeue lé gob. Sidroe gob hana beutôi tapi. Nyang mandua teujeulaih. Seperti firman Allah Ta'ala, "Sa'asrifu an ayatil ladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq." Lagi akan Aku palingkan daripada mengenal akan dalil yang menunjukkan akan Daku, akan mereka yang takabur di dalam bumi dengan tiada sebenarnya. Ureuëng nyang sombong dan ureuëng ujub, geupeugah lé Allah Taala, seluruh dalil hana meuturi. Teuntang Allah Taala na bidang nyan hana meuturi, hana meurumpok. Nyan ureuëng sombong. Ureuëng sombong geutôb dalil lé Allah Taala teuntang masalah af'al Allah Taala, zat Allah Taala, awaknyan hana meurumpok dalil. Pakon? Geupalingkan lé Allah. Pakon geupalingkan? Karena sombong. Neukalon ureuëng jinoe. Jameun jinoe. Nyang peukafé gob, peubid'ah gob, teuntang zat Allah Taala, awaknyan hana peucaya, hana meurumpok. Nyang keujeuet awaknyan hana peucaya sifeuet 20. Geutôb dali bagi awaknyan. Bagi ureuëng-ureuëng nyang sombong, nyang peugah beutôi droe. Awaknyan hana menerima, ureuëng-ureuëng lagée nyan hana menerima perbedaan. Beda pendapat hana awaknyan. Nah, beda ngon tanyoe kan? Na pendapat gob lagée teurimong, awaknyan han. Nama hana saban lagée awaknyan, nyang kafé, bid'ah hana paih. Nyang keujeuet teuntang masalah Allah Taala, dipalingkan daripada mengenal akan dalil yang menunjukkan akan Daku. Ya, geutôb dalil, palingkan lé Allah Taala. Waalaikumsalam. Dan lagi firman Allah Taala, "Kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbin mutakabbiru jabbarin." Seperti yang demikian itu memutari oleh Allah Taala atas tiap-tiap hati orang yang mutakabbir, yang gagah. Nyan, karena sebagai meunoe surah. Dalam firman yang lain, meunan sibuah lé Allah Taala. Seperti demikian itu memutari oleh Allah Taala atas tiap-tiap hati orang yang mutakabbir lagi yang gagah. Nah, nyang sombong, geuputa lé Allah Taala até jih. Nah, untuk mita dalil teuntang Allah Taala meurumpok. Memang hana peumeurumpok lé Allah. Pakon? Karena ureuëng nyang beusifeuet deungon sombong dan sok gagah-gagah hana meuucap. Ya, geutanyoe lagée nyan. Geujak ureuëng sombong, ét akai. Ét iéleumé, ureuëng sombong. Akai jih ét. Walaupun panyang that iéleumé, iéleumé geudumpu-dumpu. Karena jeuet sombong, geupeutuwoe lé Allah Taala teuntang bahkan nyang lhok that dali geupeutuwoe lé Allah. Ya. Geupeutuwoe ada-ada gét-gét peutuwoe. Neu ureuëng kaya sombong. Ureuëng gasien na galak ai. Nyoe ureuëng-ureuëng sombong. Jiduek sombong ureuëng kaya, ureuëng gasien na galak ai. Nyang galak ureuëng droe galak. Ada gét jih na deuh jih. Ureuëng meuiéleumé lagée nyan cit, ureuëng bangai na galak ai. Ureuëng meuiéleumé mandum khek bak jih. Ureuëng meuiéleumé, ureuëng keujanjiran that iéleumé. Sombong. Ureuëng bangai mandum khek. Jadi ata gét hana deuh lé bak ureuëng sombong. Pakon? Memang geutôb lé Allah Taala. Nah, geujeuet geupeuhareuem syeuruga ureuëng-ureuëng nyang sombong. Yakni yang dibutakan oleh Allah Taala akan mata hati orang yang membesarkan akan dirinya daripada melihat akan dalil yang menunjukkan keadaan Allah Taala dan keadaan sifatnya dan keadaan af'alnya. Ya. Peubuta mata até lé Allah Taala bagi ureuëng-ureuëng nyang sombong untuk melihat dalil yang menunjukkan tentang keadaan Allah Taala dan keadaan sifat Allah Taala dan keadaan af'alnya Allah Taala. Hana muphom dali awaknyan. Nyan keuh peugah hana aju. Karena jinoe, meusaboh dali pih hana kamoe teumeung bahwa tentang Allah Taala meunoe han, memang ka geutôb. Bahkan hadis sahih peugah hana hadis nyan. Nyoe sebagian awaknyan, model-model nyan nyang di Arab Saudi peugah aju. Awaknyan hana percaya kepada hadis sahih. Awaknyan leubeh percaya kepada hadis-hadis nyang mutawatir. Mutawatir, lé ulama pendapat hadis nyan beutôi. Nyoe cit nyan. Awaknyan sahih hana percaya. Ya, leubeh ekstrem awaknyan leubeh di Arab Saudi pada inoe. Ya, geutôb lé Allah. Awaknyan bahkan hideh di Arab Saudi, sebagian ya, nyang model-model nyan, Jilarang kepada murid untuk meurunoe hadis-hadis Bukhari Muslim. Padahai nyan nyang peureulèe, ya. Nah, nyang peureulèe. Sika lagèe nyan keuheundak Allah Taala. Pakon? Karena awaknyan sombong, nyang jianggap droe beutôi, ubena masalah-masalah tentang af'al Allah Taala, sifat Allah Taala, awaknyan hana pat dalil untuk benar nyan. Sehingga peugah hana. Ya, memang ka geutôb. Geubuta, mata até geubutakan lé Allah Taala. Geupalengkan daripada awaknyan. Kamu. Dan lagi firman Allah Taala, "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid." Dan menuntut bukakan oleh mereka itu, dan jahatlah tiap-tiap orang yang gagah-gagah yang besarkan akan dirinya. Dan menuntut bukakan mereka itu, dan jahatlah tiap-tiap orang yang gagah yang besarkan akan dirinya. Gagah ngon sombong saban. Gagah embong masa ni, apa nah? Nyan ureueng brok mandum. Beugagah-gagah droe, pura-pura membesarkan diri, nyang keu nyan sombong. Nah, sok meunan lah. Nyan ayat Al-Quran tentang masalah ureueng-ureueng nyang sombong. Hana le peugah inoe, le teuma ayat Al-Quran yang menyatakan tentang binasa jih ureueng-ureueng yang memiliki dengan sifat-sifat kibrin ataupun sombong, tapi inoe hana peugah padum boh sagai. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu dzarratin min khardalin min kibrin." Tiada masuk akan surga orang yang ada di dalam hatinya itu setimbang semut yang kecil daripada biji sawi, daripada takabur. Biôk mantong. Ubé semut yang kecil. Nah, na sombong lam até teuh, hareuem tamong syurga. Tiada masuk akan surga orang yang dalam hatinya, walaupun setimbang semut yang kecil, putra sombong. Nah, kadang itu biôk sagai na sombong, ha? Biôk sagai na ujub, meutheun syurga wab atra nyan. Nyang keu jih na sombong taboh. Oh, ilôn kaya that-that, nyan Allah Taala bri. Ijih gasien, Allah Taala jok gasien nyan. Keu dua po sagai geuyue bunoe. Meunyoe geujok kaya geuyue bersyukur, apabila geujok papa geutanyoe saba. Oh, geutanyoe meurumpok papa kali nyoe saba. Meurumpok kaya ukeue syukur, hana geubi sombong. Hana geupeugah apabila geujok kaya droe sombong, apabila geujok gasien droe meungeuluh, hana. Mandua beutôi tu. Meunyoe geujok geutanyoe gasien, geutanyoe saba deungon gasien nyan, tamong syeuruga wab tasaba nyan. Apabila geujok geutanyoe kaya, bersyukur deungon kaya nyan, juga tamong syeuruga. Mandua beureh. Beda sagai, jih kaya tanyoe gasien nyan sagai. Meunyoe tateurimong, hana susah tanyoe. Hana peureulèe jih, oh, ma jih kaya that, na ilôn moto, hana susah tanyoe. Itu nasib putra geujok lé Allah Taala, taitiyeue ka lheueh. Teutap lagèe nyan hi, jalani aju. Keupeue tapike kaya gob? Di saat geujok kaya, peue inoe jeuet tameuseunang-seunang bak ureueng gasien? Hanjeuet cit. Nyoe peureulèe jih tabantu-tabantu, hana tasombong roh, hanjeuet cit. Inoe buet droe laju. Ulèe hareuta tabantu tameuseudeukah, tameuseudeukah. Tabantu ureueng gasien, bantu ureueng gasien. Hana tabantu, iem droe ju. Bèk tapeudroe ureueng gasien. Akibat jih parah. Kaya geutanyoe, alèh nyan na sombong bacut, taibadah beuka teuga. Hana makna meusapeue. Ureueng gasien. Ibadat na gasien, nyoe na ibadat. Nyoe lheueh gasien, ibadah that sombong lom. Paih na peuduek tu. Keu bak krak meuraka. Lheueh gasien peusombong droe. Nah. Ka kan? Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, qala Allahu ta'ala, "Al-kibriya'u ridai wal 'azamah izari, faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannam wala abali." Wala bali, bali. Firman Allah Ta'ala, "Bermula takabur itu yaitu selendangku, dan azamah itu kainku. Maka barang siapa meninggalkan akan daku akan salah satu daripada keduanya itu, niscaya aku jatuhkan akan dia di dalam neraka Jahannam. Nyan kheun Allah Taala, hadis Nabi, hadis kudusi, geupeugah lé Allah, sombong nyan seulendang lôn. Ata Allah Taala sombong nyan. Kemudian azamah, azamah nyoe kebesaran. Bahasa geutanyoe. Azamah. Azamah nyan adalah kainku, kebesaran. Yang Maha Besar Allah Taala, sombong juga iduek bak Allah, tapi Allah hantom sombong. Apabila geutanyoe salah saboh tacok ata nyan, tatinggalkan Allah Taala dengan gara-gara sifeuet salah saboh nyan, kadang itu peurayeuk droe, azamah, membesarkan, meudoh lah azamah, kebesaran. Ataupun hana memiliki nyan, sombong na dia. Salah saboh cok sifeuet nyan. Di saat ka tacok sombong, ka tatinggalkan Allah Taala, taabaikan Allah. Pakon? Karena nyan sifeuet hak Allah Taala nyang cocok dipakai. Nyang jeuet pakai mutakabbir nyan Allah Taala. Ka maknanya, bila tacok sifeuet nyan geutanyoe, neraka geujok lé Allah Taala. Niscaya aku jatuhkan akan dia dalam neraka. Salah saboh jeuet tacok, pulang dua boh. Gagah-gagah droe keu gob. Lé sombong gagah droe. Deuh rayeuk that geutanyoe. Hana laén tah. Maka duek bupati ka hayeue that geutanyoe. Maka duek keu RT hayeue that geutanyoe. Ya, ban. Padahai ka padit thon sagai. Meunyoe trok. Nah, nyang gagah that masa nyan. Padahai nyang hak, nyang jeuet kibrin, mutakabbir adalah Allah Taala. Tapi Allah Taala hantom sombong kan. Kami jadikan akan alam ini, hantom geukheun saya hana. Watée geutafsir seluruh na, ha, wa ma ja'alna, tetap na nyang kami. Hana meusaboh wa ja'alni hana. Aku jadikan alam ini, tetap kami. Menandakan Allah Taala hana sombong. Watée kheun kata-kata kami, kon le teuntang. Tiada kami jadikan jin dan manusia. Watée geukheun kami nyan kon na ureuëng meulapan nyang peugét jin dan manusia nyan. Padahai tok Allah sidroe. Pakon nyan makna? Hana sombong Allah Taala. Pakon lé geutanyoe lueng tayue peugét bak gob ka saya bikin. Itu saya bikin musim lalu, oh, ya, tahun lalu. Padahai gob keureuja. Tetap saya. Ini na sifeuet nyan sabai dia. Beudeuh nyan ata geutanyoe. Harôh takheun nyan buet kamoe bunoe, kana lhée tabuet. Karena geutanyoe ketua, nyan bolong nyan. Nyang lôn keureuja baroesa nyan keu nyan. Hana jikheun kamoe. Ha, ha, takot roh gob. Padahai si nyang gob beugét, nyang beugét si gob. Nyan bab nyan ciri-ciri mantong duek sifeuet sombong. Kecuali sidroe takot kuen, peugah aja na buet. Nyan kalon. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yuhsyarul jabbaruna wal mutakabbiruna yaumal qiyamah fi suratiz zar. Tata'uhumun nas liwa'ihim liwanihim 'alallahi azza wa jalla." Dihimpunkan orang yang jabbarun dan orang yang mutakabbirun di dalam hari kiamat seperti muka semut yang kecil, padahal memecikkan oleh mereka itu oleh segala manusia karena sangat hina mereka itu atas Allah Taala. Nah, jabbarun nyoe karab sabang sombong. Oh, makna kedua tu. Jadi, geupeusapat ureuëng-ureuëng jabbarun nyan ngon ureuëng-ureuëng mutakabbirun, peureuté ureuëng sombong, uroe kiamat singoh lagée sidom, seulaulah ubit lagée sidom. Musoh hana deungoe gob, hinoe raya su tanyoe. Gagah keudeh hinoe meudoe. Singoh uroe kiamat, tameugeureucik sigohlom musoh deungoe tan. Pakon? Ibaratkan geupeugah lé Allah Taala itu sekecil semut. Seperti muka semut yang kecil. Tasurak-surak, hana tom deungoe pih. Jinoe sidom jikuk deuh na deungoe? Hana. Jih deungoe su tanyoe. Pakon meunan geubalah lé Allah Taala? Ka inoe raya rak su deuh. Ya, geujak nyoe raya-raya su inoe, singoh lagée hana tom deungoe su deuh. Ya. Seperti muka semut yang kecil. Padahal memecikkan oleh mereka, oleh segala manusia, karena sangat hina mereka itu atas Allah Taala. Hina dah. Geujeuet malek mandum arah. Ubena nyang keureuja inoe nyang brok mandum, brok-brok mandum lagèe nyan. Akan geubalah lé Allah Taala. Ayo inoe hayeue that, idéh hana hayeue. Inoe kaya that, tok idéh gasien. Na pertanyaan? Nyoe ka trok beutôi. Na sifeuet-sifeuet sombong katanya. Bacut, nah. Mandum na sifeuet sombong. Man sigoe iteubiet ngon hana sagai. Ék tapeudeuh ngon hana. Ha. Bacut. Ngon droe, bak droe keu peugah nyan. Droe kon ka leubeh droe kawai. Nyan ka cukup meuri. Padahai hana geupeugah kan jeuet cit. Nyang untông na droe, droe. Nyoe bercanda ka laén kan, tapi bèk berlebihan sih kan. Ha. Ha, jih. Peusombong dikeue ureueng sombong sunat. Ipeugah dua boh rumoh jih, teuh lé ya. Teuma saboh tutong, saboh gohlom kupeugöt kan. Ha. Ada peusombong dikeue ureueng sombong kan, kan. Ada teuga ka itoh jih. Baru nyan ka bloe moto. Dikén nam rumoh lom ka teupeu. Ya, nyoe geupoh akai kan. Bèk awai tanyoe. Habis? Nyan, nyan, nyan. Biasa ureueng talu. Ureueng nyang kowar-kowar awai kan nah. Puek bola, puek duduk nyan biasa talu. Na sek menang. Nyoe contoh olahraga talu nyan. Na neukalon SEA Games Indonesia ngon Thailand uroe nyan. Jikiban jikheun lé bèb Thailand. Supporter Indonesia hana payah jak ribak stadion, nonton. Sikat talu awak kah. Karena nyoe duek itu, seuleubuk awaknyan tadée. Sombong awai kan. Kapten sombong, pelatih sombong, bina pemain laén sombong. Seuleubuk tadée awaknyan. Lheueh tadée malée lôn sabab meuklok. Meulhö. Pakon meulhö? Karena lheueh teubiet su, han ék peunyata su nyan. Sehingga hai jih hai teundalo. Untuk hai teundalo, meulhö. Ya, ubena ureueng jikeucam lagèe nyan kan. Ureueng sombong, teundalo. Ciri-ciri ureueng sombong, salah, jih han akui salah. Bahkan jimita cara beusalah ureueng laén. Nyan ureueng sombong. Jih ka buet salah. Tapeugah salah, jih han akui. Jimita cara beusalah geutanyoe. Nyan ureueng sombong. Koh hai tu. Ha. Jadi beda dalam diri ini. Nyan ureueng sombong. Imdawa, imdawa. Biasa keu lagèe uma aku lagèe ma. Maka salah roh aku. Hana. Cukup susah terima pendapat kau. Ya, faslun fi haqiqatil kibri. Bunoe ka lheueh buat tentang masalah hadis, firman Allah Taala tentang masalah bahaya ataupun tercelanya ureueng-ureueng sombong. Hinoe na peugah tentang hakikat sombong. Faslun fi haqiqatil kibri, ini suatu pasal pada menyatakan hakikat takabur, yakni membesarkan diri, yaitu satu maksiat batin yang 10 yang tersebut dahulu itu. Jadi hakikat takabur ataupun peurayeuk droe adalah, sombong nyoe adalah salah saboh daripada maksiat batin yang 10 boh leubeh dikeue nah. Jadi dalam 10 boh maksiat batin na sombong dalam nyan. Ureueng nyang peubuet maksiat batin mandum dosa besar, termasuk sombong. Kata Imam Ghazali rahimallahu taala, "Wa ma'nal kibri sifatun fin nafsi yansha min ru'yatin nafs. Wa amma ma yadhharu minal mutakabbiri fi dhahiri fahuwa kal asari litilka sifat." Dan bermula makna takabur itu, yaitu sifat yang di dalam hati yang jadi ia daripada melihat akan dirinya terlebih tinggi daripada orang lain di dalam bersifat kesempurnaan. Adapun yang zahir daripada perbuatan yang menunjukkan atas takabur pada zahirnya itu, maka yaitu bekas sifat takabur yang di dalam hati. Lam até jih dasar jih sombong nyan. Peugah lé Imam Ghazali, makna daripada takabur adalah sifat yang dalam até pakai teubiet, karena peurayeuk droe. Watée taduek na meulimong hinan paleng sempurna geutanyoe. Paleng tari geutanyoe, paleng carông geutanyoe, paleng tinggi geutanyoe sinan. Dumpeue geutanyoe. Ijak ureuëng óh nyoe inoe. Ka meuri jih teuh, na ureuëng-ureuëng nyang khek-khek bak geutanyoe nah. Nyan ka meupeugah haba, ka meunan laju. Ka meuri jih nyan. Seolah-olah nyan geutanyoe paleng sempurna, pat teuka nyan dari até tanyoe. Mane lahé? Lahé nyan adalah bekas daripada teubiet lam até. Deuh leubeh lahé. Dasar jih bak até deh teubiet. Nya, bekas jih hôi, meuteubiet deuh ka gaya meunan. Na meudoh. Ureuëng kaya pat peusombong droe, koi keu ureuëng gasien. Meunyoe geuduek inan kaya, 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 kontraktor, kontraktor. Na peusombong hana. Paling padang hai puna, puna jih bacut kiban tapeukompromi dua. Meunan-meunan sagai. Begitu na ureuëng gasien meudua teuk, malimong ureuëng kaya nyan sombong. Ka beukhek nyoe. Mé bacut na. Takalon, hai takalon bak taduek-duek lah. Siap ada ban teuka ureuëng laén bacut kan. Ha, nyan ka beda. Ka peudeuh, mulai ka mulai peudeuh. Meunan si ureuëng meuileumé. Iduek ureuëng teungeut, ureuëng bangai-bangai. Meuri ju. Kadang-kadang meunyoe ka ureuëng-ureuëng na ureuëng meuileumé sombong, ka mulai. Nah, meuri, meuri sombong, meuri. Karena sombong keu bak ureuëng lagée nyan iduek. Bak ureuëng kaya raya, bak para ulama, bak ureuëng-ureuëng meuileumé. Pane iduek peumulung mai jih, hana. Bak ureuëng bangai ka deuh, deuh sombong. Nyan na sifeuet droe laén tu. Nah, dit. Ka na baik siji empang agak sok jak ka na, na kan? Na. Ya, tapi ro di. Ha, Allah Taala. Ndak bak lapak nyan paléng meuhai ata droe pulo. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang na, mungken nyang na iéleumé agak meuteumecut. Na, tapi agak jih bacut lah, hana that brat. Ha, tapi meunyoe ureuëng kaya nyang hana meuiéleumé, kaya, tapi iéleumé hana, nyan hana iduek peunyesalan. Hana iduek peunyesalan. Bahkan kadang-kadang lheueh jok lom peugah macam-macam. Hina lheueh peugah. Lheueh jok, hina lom lheueh geujok keu ureuëng nyang geujok nyan. Nyan keuh hai. Hana ka beutôi. Kayue, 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 kayue hina. Maka kuneng na mata tajok keudeh ju. Hai meudaeu pih. Ti uroe inoe. Nggak kahek. Ya. Dan sebagian daripada perbuatan yang zahir yang menunjukkan takabur yang dalam hati itu, yaitu meninggikan dirinya di dalam kedudukannya. Ya, di watée duek-duek dalam majelis segala macam, peurayeuk droe lah. Tapi lawan-lawan daripada sombong ka tawadhu. Tawadhu. Kadang-kadang, lagée contoh jak seumeujid tadi. Tamong lam seumeujid nyan, lam seumeujid hana kelas lam seumeujid nyan. Ulôn DPR, ilôn nyoe ka, nyoe ka jih, lam seumeujid hana. Hana kelas. Di barangkasoe tamong seumeujid, Teungoh tasuet batu, suet batu, na silop, tasuet silop. Duek hana meucéh. Pakon ka meutuléh jinoe hinan duek anggota nyoe, anggota jih kan? Nyoe na keuneuk duek. Likot-likot keuneuk duek. Hana keulas lam seumeujid. Meunan cit bak majeulih-majeulih laén, bak keududukan-keududukan laén. Ban geujak meunyoe kon keurusi sofa keuneuk duek. Padahai nyoe ureuëng nyang jroh, geupiléh pat nyang paleng seudeurhana watée geuduek nyan. Geupeusaboh droe ngon ureuëng laén. Kana buah dikeue kan? Ureuëng-ureuëng tawadhu. Nyoe ureuëng sombong geupiléh pat nyoe kon dikeue, keucuali ka peumulia lé po. Ilong geureh, Pak. Ilong ni pat ka teumpat droe. Laén. Tapi nyoe geutanyoe hana silakan sapat, pi nyoe paleng seudeurhana dulu. Hana tuah, oh, ilong ka camat, ka camat, ideh camat di kantô ideh. Ya, kecuali ka peusilakan kana po rumoh kadang, inak peumulia geutanyoe, trok teungku, trok RT segala macam inak peumulia. Nyan urusan po rumoh. Nyan ka payah tapeubuet aju kana yue po rumoh nyan. Nyoe boleh peugah hana meurusan sapeue jak nyoe piléh. Ha, beugeutanyoe ikeue hanjeuet laén. Ha. Nyoe laén duek ikeue han cocok beugeutanyoe. Nyoe geutanyoe duek ikeue jeuet bak kantô droe, putra itu tugaih dewan. Ideh duek kantô droe di ikeue. Nyoe teutek abeuet lagée nyoe. Na keulah ka hana inoe. Oi lôn kaya, oi lôn ka nyoe ka jeuet keureuja, hana segala macam. Saban inoe tu. Nyang keu jih majelis, dalam seumeujid, hana sama keulah. Hina baru meuri geutanyoe. Ya. Dan sebagian daripadanya bahwa mendahulukan dirinya, ia mendahulukan dirinya di dalam perjalanan daripada orang lain. Ureuëng nyang sombong, gobnyan keu gob hana sak seumeuré. Leubeh keu keudroe dalam hal apapun. Igoe ka dadek, ka keu dadek. Hana urusan ngon nyan. Meunyoe ureuëng nyang meurendahkan diri, oh, nyoe ka meurumpok. Ka na rata mandum. Ya, hana. Ka na keudroe, beureh kan? Pikir keu nasib keudroe lagée. Nyoe ureuëng sombong. Nyoe tamong lam sombong nyang peureulée peugah. Bahwa mendahulukan dirinya di dalam perjalanan daripada ureuëng laén. Rasulullah ka lagée nyang ka jari kan? Rasulullah nyan na makanan geuseuôt pike lé sahabat. Abu Hurairah ijak seumeujid dah. Siap kalon bak lam seumeujid, putar lantas seumeujid na ureuëng nyan ijak keunoe mandum. Keupeue Rasulullah na seudeukah susu gob jeuet keu nyan ilée. Tak ada-ada ka seumeujid. Ka keudroe ilée kan? Nyoe udeng takak keudroe ka nyoe ka jih na leubeh hai, na leubeh baju. Daripada tabeuh kata-kata. Tajok keu wayang dah. Majé pada tabeuh. Nyoe ka tajok bék kheun daripada tabeuh nyan. Seolah-olah ada nyang han jadeh tabeuh tajok keu jih. Ada kadang tabeuh ka dah na gét lé. Nah, jadi na ureuëng nyang na bak jambé, kurat bak jambé. Kurat bak jambé. Jak aneuk cuda nyan ngon aneuk, aneuk até. Hawa bak jambé nyan, geulakée meudua boh. Han geubi. Han jeuet pot, han jeuet, takot duroh. Nah, han geubi. Ka geupeugah alasan keuluwarga. Singoh duroh bak jambé. Rhot maksud jih. Geupiléh ata rhot nyang ka meunyoe punga noe segala macam, gak jok keu aneuk yatim. Hinan ka meunyoe punga noe, ka beukah, leumbam segala macam. Watée geukih-kih lé ureuëng gasien nyan, nyang jeuet pajoh dua boh lam pang nyan. Laén mandum likot moh, kon geuyue boh sagai bak nyan. Baroh geujok. Nyang gét-gét. Watée gohlom rhot nyan hana geujok sapeue. Kaya lakée keunan hana geujok. Nah, nyoe kon cerita dongeng, cerita bibi. Ka rhot singoh gak bagi di ureuëng. Nyang gét-gét akai teurimong katanya, nyang brok akai cit, neupok sot lé. Kalau keudroe jeuet, jeuet, jeuet keudroe jeuet. Nyang brok akai. Ceumbak nyang paleng neupok Nabi kamoe, nyan peue? Kamoe abée-abée. Nah, na kawah, na ka leumbam. Nyan sombong. Sombong dan kriet. Meusapat bak nyan. Beucukup geli lam. Nah, pikir keu nasib droe sagai kan. Dan sebagian daripadanya Bahwa ia menilik akan orang lain dengan tilik yang menghinakan, kalon gob hina. Nyan ciri-ciri ureueng sombong. Hana beureh gob pakon nyan. Teutap hina, beutôi teutap hana gob. Peulom geudeungoe leubeh gob pada gobnyan. Nyan meurusan lom. Nyan macam jiteubiet su kan. Ha, kalon gob deungon kalon hina. Hana paih bak gobnyan. Nyoe ureueng nyang jroh ngon meunan. Ureueng nyang tawadhu, geukalon ureueng laén, geucok ata nyang jroh pat. Ureueng mandum brok akai. Akai na brok geutanyoe, gét pih na. Ureueng nyang gét, ureueng nyang gét. Geukalon ureueng laén, geukalon posisi bak gét akai jih pat. Hana kalon nyang brok, nyang brok geutôb. Nyoe geutanyoe kon, brok jih takalon pat. Nyang keujeuet geukheun lé ureueng. 1000 goe tapeugét buet gét, meusoe keunong tan. Sigoe brok takeuriak, nyang keunyan sampai kiamat nyan jiingat sabe. Nyan ureueng sombong. Sigoe 1000 goe takeurija buet gét. Mikheun tan, na peureulèe pujoe, hana, ihargai, nyan bidan. Nyan ureueng sombong. Meukali bagi tan gét, jih-jih tabantu ideh. Nyan ban luar biasa buet ideh. Meusaboh tan jikeunang lé jih. Beugitu takeurija buet brok sigoe, sampai maté jiingat ata nyan. Hana beureh teungku nyan. Peue buet, ileumèe na. Nyang paleng sigoe, kan wajar manusia nyan. Manusiawi. Buet brok, tapi top tugaih geutanyoe. Tapi gobnyan ureueng sombong, nyan nyang geubuka. Nyang gét, hana geubuka. Pakon? Kalon gob hina bak gobnyan. Nah, nyoe ureueng-ureueng nyang jroh, maka hana kalon nyan. Nyan luar biasa that. Nyoe bak bantu ureueng beureh gobnyan. Padahai na buet brok laén, hana peureulèe peugah nyoe. Nyang peureulèe tameucegah, buet gét gobnyan nyang peureulèe tacontoh lé nyoe. Dan gobnyan taumbar-umbar bak ureueng. Itu cukup galak tapeugah brok gob itu. Ya kan? Ya. Jadi, menilik akan orang lain dengan tilik menghinakan. Dan sebagian daripadanya, bahwa marah ia akan seseorang yang tidak memberi akan dia akan salam. Hana bak saleuem gobnyan. Hana peumulia gobnyan, nyan icah. Bukan hana kaniak na droe keu inoe boh. Na kaduri lom droe keu. Kadang baju hana turi droe ni tu keu. Hana turi droe. Nyoe keu nyoe droe, peue turi droe. Saleuem huköm jih kon sunat. Hana ibi lé ureueng peue beungèh dia. Nyang jicah tu lheueh tabi saleuem hana jaweueb. Nyan icah tu nyoe. Sabab huköm jih wajéb. Assalamualaikum. Hana tutup cukup gram deh. Nyoe jitamong hana ibuet saleuem. Memang gram pakon hana adab jih. Tapi han dosa jih. Tapeugah dah singoh-ngoh teungku, entah bi saleuem ilèe ngon mangat lah. Selesai. Bèk sampai geutanyoe beungèh deh. Marah akan seseorang yang tidak memberi akan dia akan salam. Nah, beungèh. Karena hana tapeumulia gobnyan. Nyoe surah teungku itamong, kok hana icôm jaroe droe kok. Masa dong keumeunang kan? Nah, hana duek aju meunan. Ai cah. Na sidroe teungku. Hana boleh, tek-tek, kena tek-tek nyan. Tek, buet tek-tek awak-awak sideh, ya buet nyan, na 50 droe. Na nyang watèe tamong, ban-ban tamong nyoe gohlom seumeubeuet. Ijak nyoe baroe, nyoe teungoh seumeubeuet ka mulai, ka hana ijak lé keunan. Beungèh keuh. Ha, icah keuh. Ha, pakon hana com jaroe ka nyoe ka jih aju. Jinoe lhèe deungon murit. Nyang bamirui murit keu gobnyan. Lagèe peue wajéb com jaroe nyan. Hai bijak lé lôn sik. Beungèh. Nyang keuh sombong itu kadang-kadang iduek teuntang nyan lagi. Peue geutanyoe meuileumèe, peue ileumèe agama, peue ileumèe donya, peue kaya. Inan iduek. Cukup jai iduek sombong teuntang nyan. Iblih kiban ileumèe. Kon seumarang Iblih nyang si Azazel nyan. Kon seumarang makhluk jih. 120.000 thôn jih. 40.000 thôn menjadi bendaharawan syurga, 40.000 thôn jipeubeuet malaikat, 40.000 thôn takarub hinoe bumoe. Hana makhluk lagèe nyan. Tapi gara-gara sombong, kiban geupanco lé Allah Taala. Maka kon sembarang aja. Malaikat nyan gurée si Azazil nyan. Kon hana jiteupeue jih sombong nyan kiban lagi. Kiban parah sombong, tapi bisa sombong. Nah, bak pike jih dari apui, Adam dari tanoh cak, masa droe kuseumah jih? Khék that lôn lah. Masa sidroe apui seumah tanoh cak? Bak iduek droe lagée nyan. Itu keu lagée nyan. Masa kuduek droe saban ngon awak-awak ureuëng gasien, mubée-ubée hana meu'oh na. Masa lôn hinan lah, ukeue lah lôn. Meunyoe lé keu ureuëng mantong. Bak na ureuëng laén nyang krak lom. Nyoe peusombong droe lé Iblih. Peue hana laén, na Allah Taala. Soe droe ka peusombong droe. Nah, teutap hai kuri, teutap hai tem. Teutap bangkang Allah Taala. Pajan meunyeusal Iblih nyan? Kon meunyeusal pih. Hai dua plueng lé watée uroe kiamat. Ubena makhluk kabeh maté laén, tinggai peuet droe malaikat. Izrail, Israfil, Mikail, Jibrail. Dan peuet droe malaikat nyang pembawa, nyang peunanggong aras, lapan droe, 12 droe deungon. Jih droe teuk. Peurintah lé Allah Taala bak malaikat maut, ci tarek nyawöng Iblih siat, ubena sakét, jih paleng sakét. Nyang nan jiteubiet nyawöng, jih beupaleng sakét. Cukôp jih peusat ureuëng kah lé Iblih nyan. Grak geudong malaikat maut. Ui, plueng maghrib tadi. Sideh ka na malaikat maut. Ibalap masyrik ka na malaikat maut. Hai beukili jidong bak teungoh, tong kubu Nabi Adam. Wab kah kée lagée nyoe, hai Adam. Maté meusalah Nabi Adam. Nyan duek ureuëng sombong teuk. Hai akui droe salah. Nyan kadang, nyang keujeuet lagée haba buka bunoe, ureuëng sombong meunyoe salah. Ka salah, hai akui salah, teutap jimita peusalah gob. Jidong bak kubu sampéng bak kubu Nabi Adam, peue kheun lé Iblih? "Hai Adam, gara-gara kah kée uroe nyoe lagée nyoe?" Meutumpôk hinan bak kubu Nabi Adam. Siang meutumpôk. Siwab kah kée geulatnat lé Allah Taala. Padahai meunyoe tapike, meunyoe jisujud Nabi Adam kan aman, teutap jipeusalah Nabi Adam. Hai akui, nyan pane ka uroe-uroe, ka di detik terakhir. Hana geusintong lé Allah Taala mandum, syaitan-syaitan, jin-jin nyang aneuk-aneuk buah jih ka abéh maté mandum, si Iblih nyan tinggai. Geuyue tarek nyawöng lé Allah Taala Iblih nyan, beusakét, super sakét. Watée ka trok bak tenggorokan hinoe nyawöng nyang bak Iblih nyan, jisurak lé Iblih teukeudi na tanyoe masa nyan maté ngon tadeungoe surak nyan. Nyang ban raya surak. Sakét that. Memang geupeusakét. Mungken sakét geutanyoe kadang-kadang meuseureutôh, ijih 6 juta sakét kali jih. Nyang ban meujén Allah Taala keu, ka meujén, meu-Iblih. Nyang ban hana meu jih. Cukôp jai masa-masa ka keputusan. Ubena kurun, dari phon Nabi Adam sampai ka katoe kiamat donya, ubena ka peuteusat ureuëng ka, uroe nyoe rasa. Teuphet lidah Iblih. Ya, nyan ciri-ciri ureuëng sombong. Nyang keuchik sombong ngon jih, ngon Iblih. Teutap han kui salah. Teutap mantong Nabi Adam salah. Nyang ban di Iblih nyan. Ma meunyoe na lagée nyan, nyang keu nyan. Ngon nyoe na geutanyoe lagée nyan. Barô beurah dong, hana ka teupat iroe keuh. Barô beurasa ka beuet roe keuh. Jih hana salah. Jih meuturoe tajak beuet. Nah, jak lagée nyan, bék lagée nyan lah jeuet. Bék ka tulông. Barô lhée uroe roe ka beuet. Nyan pih meulasah ka jak beuet roe. Di jih meusigoe tajak. Teutap han akui salah droe. Teutap nyang peusalah ureuëng nyang jak beuet walaupun lhée uroe. Hai teuma naseuhat lagi. Ya, jadi, ha? Dum. Nyang sombong le that ureuëng. Dan marah ia akan seseorang yang tiada membesarkan dia. Hana peumulia geuh nyan. Hana tapeurayeuk geuh nyan. Ka beungéh geuh. Pép-pép geuh. Ka peugah bak gob. Ha, baru parai droe ku keu jih na teudumpu ku bi. Hana yati dak droe. Aulia geutôb droe para wali. Geutôb droe bak Allah Taala geumeulakée, bék na sidroe pi ureuëng teupeu gobnyan sidroe wali. Ya kan? Meunyoe apabila manusia ka jiteupeue gobnyan sidroe wali, geulakée bak Allah, "Ya Allah, neucok lôn." Rahsia ka jiteupeue. Nyan ban geutôb droe. Geutanyoe tabuka saboh droe. Padahai nyoe geupeugah likot idéh, bèk ék tatôb além teuh tôb, keucuali ka jiteupeue, ka jiteupeue. Amalan segala macam tôb. Nah, hai bri that yak peue cundung-cundung ribak gob. Nyan ka kan? Dan marah ia akan orang yang tiada menyampaikan akan segala hajatnya. Putra peulagée hana beutôi dia. Kadang putra-putra jiyue bak dia hana tem, ka beungèh. Ha, nyang keujeuet kiban peugah likot, "Jangan engkau sering-sering berkawan dan duduk dengan ureuëng yang kaya." Pakon jipeubudak geutanyoe. Dimeuyue bak geutanyoe hana tem beungèh. Kan hana jimeungon ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya peureulèe teuh. Tapi han geubi plong miet droe bak jih, bak ureuëng kaya. Ulôn sampai tawadhu merendahkan diri di ureuëng hana peureulèe. Tawadhu Allah Taala ada. Nah, jeuet lamiet di na. Awaknyan hana artikan teuh. Ureuëng kaya. Nabi geutham lé Nabi. Kan hana jimeungon. Peureulèe that keu ureuëng kaya tu, peureulèe that. Udeh keunan dah beulueng. Hana mungken tabalak peumulung dah. Pun nam sampai 2 juta na. Apa mulung dah jak. Maka ngon pluek kuah bak igoe di dekat. Ureuëng kaya. Biasa-biasa mantong itu. Ngon biasa mantong. Peue kaya, peue gasien sama mandum itu. Dan sebagian daripadanya bahwa marah ia jikalau ditegur oleh orang lain dan suka ia menegur akan orang lain. Nyoe tegur gobnyan, kadang-kadang jipeuingat beungèh. Gobnyan hah keu gob hana masalah. Tegur gob, tegur hôi gob, segala macam kan, jeuet. Peugah meunoe, peugah meudeh. Begitu tegur gobnyan, peduli that. Sombong. Dan lagi ia menegur dengan perkataan yang keras. Padahai gobnyan watèe geuhôi nyoe kadang macam-macam. Macam-macam lah. Peue keras, peue gasa, peue macam-macam. Begitu rhot gobnyan ka beungèh. Keunan ureuëng mayang kadang-kadang keunan. Ureuëng mayang siap, mayang gob galak gobnyan. Begitu rhot gobnyan ka beungèh, pèp-pèp. Hana utak, ka nyoe, ka jih, ka nyoe. Beungèh. Keu gob jeuet, keu gobnyan jeuet. Dan sebagian daripadanya suka ia mengajar akan orang lain dan tiada suka ia diajari oleh orang lain. Peugah gob jeuet kan, maksud jih, meunoe-meunoe tanyoe. Begitu jipeugah gobnyan, "Droeneuh meunoe, droeneuh han jeuet cit lagèe nyan." Ka geudeungoe. Peugah itu, awak kah meunoe, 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 meunoe. Na ureuëng seuôt, "Droeneuh lagèe nyan cit, droeneuh lagèe nyan cit, lagèe barô droeneuh han jeuet lagèe nyan." Nyan contoh meuteugah. Ha, geudeungoe kan? Oh, ka tolong. Ilôn hana masalah. Ha, nyan gampang. Nyang kon lé ureuëng na. Ya, saya hidup bak ureuëng-ureuëng rayeuk lagèe nyan. Nyoe geutanyoe hana lagèe nyan. Kau ureuëng raya Padang, ureuëng raya Padang, oh, Bali kan. Bak ureuëng-ureuëng nyang na power bacut lah. Begitu tato kan, ka beungèh. Jinoe sidroe pemimpin nanggroe, ipeugah dia meunoe-meunoe. Begitu jikritik banyak, ka beungèh. Ka drop lah segala macam. Hai terima. Sabab meunyoe teurimong, berarti jih hana gak ureuëng salah. Dan sebagian daripadanya, apabila ia berbicara sesuatu masalah dengan orang lain ataupun ia berbantah dengan orang lain, niscaya tiada ia mau mengalahkan akan dirinya itu, dan tiada ia mau mengikut akan perkataan orang lain, dan jikalau benar perkataan orang lain itu sekalipun. Nyang keu lôn nyoe kan? Peugah haba gob nyan, ha, dum lalu. Walaupun haba gob beutôi. Teutap lagèe han ikot haba nyan. Takana hana patéh haba gobnyan. Bak-bak rapat kan sering meunan nyoe. Peutheun ide droe. Padahai ide gob na nyang beutôi. Ya, dah beutôi. Teutap lagèe gobnyan. Hana padum beungèh. Haba gob han geuikot, haba gobnyan han teurimong gob. Nah, nyan. Dan hasillah makna takabur seperti disebutkan oleh Imam Ghazali rahimallahu taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu, yaitu iktikad seseorang di dalam hatinya bahwa adalah dirinya itu mempunyai martabat kebesaran atau ketinggian dengan bersifat kesempurnaan yang terlebih tinggi daripada martabat orang lain daripadanya itu. Dan dinamakan iktikadnya yang demikian itu akan takabur. Nyan hase. Ada bahasa nyang mandum. Contoh-contoh sebagian daripada ureuëng-ureuëng nyang meunan, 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 ka lheueh peugah dikeue bunoe. Hase bana takabur hinoe peugah lé Imam Ghazali bahwa geupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, ureuëng-ureuëng nyang sombong meuiktikad dalam hatinya bahwa diri jih mempunyai martabat kebesaran ataupun ketinggian dengan bersifat sempurna. Gobnyan paleng hayeue lah. Gobnyan martabat paleng tinggi di antara ureuëng kaum-kaum nyan. Watée geuduek 10 gobnyan paleng kreueh. Ha, martabat hinan lah gobnyan paleng hayeue. Tapeukhek han jeuet, gobnyan peukhek gob hana masalah. Nah, nyoe tu beda ngon bercanda kan? Nyoe serius pun kai, hana teurimong. Nyan meunan. Na pertanyaan lom? Hana, surat tampah hana. Tapi ingat, bék tampah maksud jih kan, takut ibloh geutanyoe kan. Tapi ingat sigoe-goe meusiramé, bék sombong that meunan. Kadang-kadang deungon hana taseuring tapeugah haba, ubah sombong nyan. Nah, baru jih na sidroe ureueng inong, ureueng inong. Karena gobnyan kaya, kon kaya, gobnyan kaya, lakoe seubeuna jih kaya. Gobnyan dari ureueng gasien. Dari gasien geumeukawen ngon abang nyan sehingga ka kaya. Ka mengikuti kekayaan lakoe. Jadi peue-peue nyang geupeugah gobnyan nyan beunyoe mandum. Di ureueng inong ngon kai cah. Hana galak lah gobnyan. Mupakat lé beutôi-beutôi ureueng inong nyan, bék duek lé ngon nyan, bék peugah haba lé. Peue-peue peugah gobnyan bék patéh sikrek lé. Kamoe buleuen-buleuen lagèe nyan, sadar geuh gobnyan. Rupa jih meunoe nyoe sidroe, nyoe hana deungoe haba ureueng laén. Nyang keunan, payah geujak ata rumoh. Ka lakèe meu'ah. Teupluek sombong. Watèe ka lakèe meu'ah, na ureueng brôk aka sidroe. Nyoe kamoe lôn peuingat droeneuh. Droeneuh meusombong karena droeneuh kaya. Droeneuh ureueng gasien juga. Ureueng gasien droeneuh. Pakon kaya? Karena neumeukawen ngon abang nyan. Nyoe sunggoh inoe hak gohlom meukawen droeneuh, mantong gasien droeneuh. Jadi kiban meusombong droeneuh? Nyoe keu jih kamoe hana galak keu droeneuh. Top di mata. Jadi peuguna keucuali lahé neuh ka lam kaya droeneuh. Sombong wajar karena droeneuh ureueng kaya. Nyoe meuturi that droeneuh kamoe. Pajan kaya droe watèe meukawen ngon abang nyan. Kamoe abang nyan meuturi cit. Nyoe sunggoh ngon lôn geumeukawen abang nyan, lôn nyang kaya kon droeneuh. Kheun gobnyan. Nyoe karena ngon droeneuh meukawen, akhé droeneuh kaya. Kamoe sombong droeneuh kamoe. Nyang keunan tadi. Ka göt, sampai doha. Ka duha jinoe. Sombong droe ka duha, kan? Nyan kan? Kadang-kadang tapluek rot nan jeuet si kira-kira sombong aju, beda dua ngon nyan ju. Ureueng dawa sabe udah dua. Tapeugleh rot aju. Bada eu na hina. Kon glak lagèe jih. Cara peugah apa, ka hana galak di dia. Mandum buet droe keunan, ka hana mangat. Abah-abah tingku buga meunan kan. Kiban, untông lah kujak droe ku. Nyoe na. Nah, udah dang lé nyang lagèe nyan. Jadi ana peugah mi meukupi tampri. Hale. Ha? Nah. Oh, ada lagi. Hanya masalahnya kon droe mantong nyang peugah. Le that-that awak-awak nyan lagèe nyan peugah mandum keudroe. Pasti tengok phon nyang peugah nyan ke? Ya. Adapun jikalau beriktikad, maka apabila dizahirkan iktikadnya yang di dalam hatinya itu dengan perbuatan yang zahir yang menunjukkan takabur, ataupun dengan perkataan yang zahir yang menunjukkan yang demikian itu, ataupun dengan kelakuan yang zahir yang menunjukkan yang demikian itu, maka dinamakan orang itu orang yang mutakabbir. Apabila zahirkan iktikad dalam até dan jiduek sombong phon, tapeulahé dengan bahasa, berarti dengan sombong bahasa geutanyoe. Tapeulahé dengan kelakuan, di kelakuan. Berarti kelakuan tu sombong. Kadang-kadang nyang tapeulahé dengan bahasa, bahasa tu sombong. Iduek lam até dia mandum. Nah, pajan iteubiet atra nyan, bila geutanyoe kelakuan geutanyoe sombong berarti kelakuan geutanyoe. Tapeulahé dengan perkataan, berarti perkataan. Tapeulahé dengan peue laén, menunjukkan atra nyan. Inti jih atra kana atra nyan. Lam até geutanyoe. Nah, kiban cara bèk peuteubiet atra nyan. Atra kana lam até nyan, awak nyoe ka lahé nyan. Nah, pingin sombong, tôp bab aju bahwa sombong nyoe, gara-gara sombong nyoe meutheun syeuruga dia, tôp dah. Rencana kelakuan dia sombong keu gob, tôp dah. Tanak peuteubiet su keusombongan dia, tôp bab dah ni. Tapeudeuh. Karena Iblih kok galak kuda-kuda ni. Keu nyoe deh. Nah, pajan silom. Nah, kan? Bèk peuteubiet. Bèk zahirkan. Begitu kita zahirkan, menunjukkan demikian itu, maka dinamakan orang itu orang yang mutakabbir. Meunyoe meutak ita theun ka beres kan? Nah, beda ngon ujub. Ujub memang ka iduek lam nyan, hana peuteubiet su, hana peulahé katanya. Adapun jikalau beriktikad seseorang di dalam hatinya itu bahwa adalah dirinya itu mempunyai martabat kebesaran ataupun ketinggian dengan bersifat kesempurnaan ataupun mempunyai kebesaran, padahal ia tiada mengiktikadkan menghinakan seseorang di dalam hatinya itu, maka ia itu dinamakan akan ujub. Beda kan? Meunyoe meudeh geutanyoe mengiktikadkan sombong nyoe hina gob bak geutanyoe. Ureuëng sombong hina gob, baik dengan kelakuan geutanyoe, bahasa geutanyoe, ataupun amalan geutanyoe. Lahé geutanyoe. Na lam até tapeulahé nyan. Sehingga dia mutakabbir. Adapun meunyoe hana taiktikad bahwa ureuëng laén hana hina bak geutanyoe, martabat ureuëng laén lagée biasa-biasa, tapi tapujoe droe keudroe. Mempunyai martabat kebesaran ketinggian geutanyoe. Geutanyoe memiliki bersifat dengan kesempurnaan, mempunyai kebesaran. Padahai geutanyoe hana untuk hina ureuëng laén geutanyoe. Baleh hana hina bak geutanyoe. Tapi taanggab droe teuh paleng hayeue. Sidroe teuh nyan lam até teuh, nyan ujub. Hana tapeulahé nyan. Meuteupeue dan nyang teupeue tok Allah Taala sagai. Ngon droe teuh. Itu bak gob, bak gob hana hina bak geutanyoe. Biasa mungkin. Tapi lam taduek lagée nyoe. Nyoe ureuëng ujub keu hari nyoe. Nah, siap di Teungku Gunawan Mageuduek nyan, hana, jeuet sama jeuet beuet, tapi nyang paleng jih droe lah. Bak gob hana hina bak gobnyan. Bereh. Tapi gobnyan geupeuék droe keudroe tanpa geupeugah bak gob. Kira peugah ureuëng lheueh droe memang ganteng that droe. Tasok keudroe lom. Beutôi. Hana usah gob. Memang carông that, memang droe ku carông that. Beutôi lah, memang sidroe di na ini. Walaupun hana su lam até, ya. Nah, jadi ureuëng nyan Tiada mengiktikadkan, menghinakan seseorang di dalam hatinya, maka itu makan akan ujub. Tetapi geuh nyan mempunyai seolah-olah droe geuh mempunyai martabat kebesaran yang tinggi, bersifat kesempurnaan, atau mempunyai kebesaran. Bak gob, gob biasa mantong. Ngon ureueng sombong tadi kon agak leubeh paih nyan padub, nyan hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Karena hakikat kibrin adalah ujub cit, hakikat ujub kibrin cit. Nah, adoe aduen. Beda bacut, eh? Ha? Hana urusan laén sagai. Hana mirun gob. Tapi dosa tetap. Dosa rayeuk lom. Nyang meudeh kon glak gob nyoe. Ha, ya. Udah usai unoe leh. Meunyoe na tahina gob. Ha. Tapi meunyoe menghinakan, bak até geutanyoe menghinakan, nyan payah lakée meu'ah. Ha, maksudnya hana payah lakée meu'ah bak gob. Nyoe ka teupeudeubi su ngon su teuh. Ha, menyakiti. Tapi meunyoe lam até mantong hina gob lam até tanyoe. Nyoe ujub ka meulah até tan hina gob. Nyoe na lam até hina gob. Dendam tu kan, nyan, tobat droe keudroe tu kan, maksudnya hana meuhubungan ureueng laén. Watée tobat kan, karena hana melukai gob lah. Ha, tapi nyoe kai teubiet takheun, peue jih, peue droe kah? Hana peue-peue gasien, dari ayah sampai nuhang dang gasien droe. Nyan ka sakét até gob kan. Ma bak ka dibuet kan? Hai, beuah lé aroe. Berarti jih ngon ayah saban sombong. Ndak meudeh ka ayah gasien, kah bèk lé gasien lah. Ka muteueng lam até gob lagèe nyan. Ha? Nya tamong. Sombong ngon Allah Taala geutanyoe. Meudoa ka hayeu that tanyoe. Berarti sigoe hana jak, sigoe sombong droe nyan. Ha. Oh, ureueng hana meudoa nyan sombong ngon Allah Taala. Nyan ngon Allah Taala. Hana meurusaha ngon ureueng nyan. Ngon Allah sombong itu meudoa kan? Nyoe lam, emang. Nyoe seluruh Indonesia hana laén. Nyoe lam agama seluruh Indonesia hana laén. Gero bah beutôi. Hai lôn kalon droe. Ka geutanyoe. Lam até, lam até di. Itamong, itamong. Tapi watèe deungoe lagèe nyan, alhamdulillah. Meunan jaweueb dah. Duk tapoh ngon bèk, takuasai até droe ngon bèk sombong. Lagèe ureueng kheun, "Matari that droe." Alhamdulillah. Nyang beureukat Allah Taala jok. Nyoe nyan dibi su dah hareuet keu sombong dah. Hana panyang lé. Watèe takheun alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Taala geujok tari dah. Berarti nyan ata geuh nyan jok. Tapi bagi kheun matari that droe. Memang. Nyang hana duek lé nyoe. Ha? Ha, jaroe-jaroe hana paih lé tanyoe kan. Ha, muka ka beda aju kan. Ha. Nyan langsung tanyong, "Peue ka pajoh tanyoe droe?" Nyan ka peue pajoh tanyoe. Mi, apa salah betul? Nah, tapi, jroh that, alhamdulillah. Membereh that harta, alhamdulillah. Nah, nyoe nyang titik lé Allah Taala, tapeulakulah cut-cut. Selesai. Nama kai teubiet su alhamdulillah. Nyan itu ka bersyukur kepada Allah Taala. Tutup atra nyang mandum. Tapi meunyoe gohlom jiteubiet su nyan, itu hana bersyukur kepada Allah Taala. Peue geujok tari, peue geujok kaya, apapun lah. Ulèe pujoe lagèe nyan kan? Memang nyoe ureueng Aceh laén, alhamdulillah. Tapi na ya, nyang leubeh-leubeh hayeu laén na. Mai kamoe ka geujok lagèe nyan, alhamdulillah dah. Ka cukôp mangat kan? Nyan han teuka lam até tu, han teuka sombong. Insya Allah han teuka. Tu ka tatumpang droe bak Allah Taala. Nyan ta ka nyan jok tu, Bang. Ka taseurah bak Allah. Ya. Nyan ureuëng-ureuëng nyang pujoe, nyan ureuëng-ureuëng tawadhu. Kadang-kadang nyang pujoe nyan carông geuh nyan geutanyoe. Nyan cocok orang Aceh jadi imam memang. Kalau orang Aceh enggak ada lain. Padahal leubeh hayeue geuh nyan. Karena geuh nyan ureuëng tawadhu, ureuëng hayeue, gob nyang paih. Nyoe geutanyoe. Phom droe keuh. Na peutanyaan lom? Tausek meunoe dah. Hanjeuet bayang dah. Peue jeuet? Bah syahadat ukeue deh. Hah? Kan mak surah ukeue dah meukrot-krot lati. Ada kan ujub tang nyang geli tadi. Luhul mutakabbiru jalla jalla. Ya. Hanjeuet cok. Hanjeuet cok. Nyoe tacok, berarti ka tatinggaikan gobnyan. Geuh likot kan? Salah saboh mantong atra nyang tamiliki, itu meninggalkan Allah Taala, "Aku akan jatuhkan engkau dalam api neraka jahanam." Nyan kheun Allah Taala. Nyan kheun nyoe. Sifeuet keubeusaran, sifeuet mutakabbir nyan hana tuha cok lé. Ya, saboh kain Allah Taala, saboh seulendang Allah Taala. Wah, dikeue na? Kibren seulendangku. Azamah adalah kainku. Meunan geuibaratkan maksud jih. Kon Allah Taala na kain kan? Nah, meunan bahasa jih. Nah, jadi peue tapakai dia. Tapeugah toh hayeue that dia. Hayeue that arti, na RW ateueh nyan. RW peugah geuh na camat di ateueh nyan, na lurah. Lurah na camat. Hana peurayeuk tu. Oi lôn presiden. Keunan di ateueh nyan. Ujong buet keunan Allah Taala. Nyang tanyoe makhluk inti jih hanjeuet sombong. Lagèe malaikat jih. Taat peurintah. Peugah malaikat, "Sujud, sujud." Hana dawa-dawa. Nyoe kadang-kadang na iduek sombong. Haba Allah Taala hana patéh lé, haba Rasulullah hana patéh lé, malah haba Iblih hana patéh. Nah. Lawan kibren keu tawadhu. Berarti bersifatlah dengan sifat tawadhu. Begitu takalon gob rencana tapeuhina gob. Karena taubah nyan kon, geupeugah yang pertama dengan ilmu, yang kedua dengan amalan. Dengan amal. Ngon ilmu kiban cara? Begitu geutanyoe tanak hina gob dan nak sombong droe teuh, taingat bahwa sombong nyan la yadkhulul jannah, geubai likot, han tamong syurga. Yang keduanya pakaian Allah Taala. Watèe keunan rasa mikir, nyan ka meuteun. Nya. Kan pernah jauh dah. Ngon amalan lagèe nyan cit. Kerja dan pekerjaan dayang. Bèk roh pupuk dayang. Nah, nyoe peunyakét até lagèe nyan, ubat dengan hal-hal yang urusan dengan até. Zikrullah. Zikir kepada Allah Taala. La ilaha illallah, subhanallah. Meuseulaweuet, keu urusan até. Ngon nyan poh até nyan. Begitu atra nyan ka meutanom ka lam até teuh, atra nyan teubiet. Tamita lawan-lawan jih mantong. Sombong, tamita. Lawan jih tawadhu, tawadhu nyan. Karena Nabi cukup tawadhu tu. Untuk sombong. Oh, geutanyoe nak buet ibadah ria-ria. Cara pluek ria nyan kiban cara? Ria nyan karena hana gèt, pasoe ikhlas. Hana urusan ngon ureueng nyan. Nah, beutôi nyang gurani peugah mandum na dia. Kadang-kadang bak tapluek susah. Ék tapluek sombong, ujub mantong tinggai. Ha, mai ka gadoh. Nabi jeh, gohlom trok bak ukeue. Na tanya. Keupepek kiban? Ha, nyan ka laén kan, ka mudarat kan? Ha, maksud jih, tujuan tanyoe untuk, wah, hana masalah. Nyan ka mudarat lah. Lagèe ureueng seumeungeut bak-bak mudarat kan? Weh, dah kenyang, kruk, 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 kruk tu lôn. Baru ku gertak kai dulu. Memang teuga that droe ku. Padahal peh-peh tu, oh. Buet nyan putéh dapat dah. Wallah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم.